Nungaibo pau amana yengo makhagi video sidadi yamna ahan oidra ado makhagi video sida ahan oibodo mayamna haujikti ahan oirasu hidak langtak sisinaraga nahau onthokpa yabani haidana angangsingna yam kanna haibadagi lupa 10,000 mu thadawraga maise sembane do makhagi video siga yam thina khetnaradra yang maise tingthore naha onthore ado ai sidagi hena karyamna ai laiba laitaba chaba chadaba ai khara thadara kanda ahal onthoke angang onthoke haina de khalli ado yengo makhagi video sidagi sup padana kayamu yam khetnagare ado paisa khara yam thadara kanda sidagi hena maise tingnaba amtadi hotnage